Ba seo lá cultúrtha i gcathair Ard Mhacha. Fosclaíodh an Aonad Oidhreachta agus Cultúrtha saor in aisce don phobal. Seo an chéad uair go raibh Oíche Chultúir ar siúl in Ard Mhacha nó go raibh an Chomhairle ag cur Oíche Chultúir chun tosaigh. Bhí muidinne ag iarraidh go mbeadh an Ghaeilge lárnach in san Oíche Chultúir, go mbeadh neart imeachtaí do na Gaeil in Ard Mhacha agus an rud a bheartaigh muid ná sraith cineál imeachtaí a dhéanamh i rith an lae ar fad. D'eagraigh Cairde Teo siúlóid eolais mórthimpeall lonnaíochtaí Cheilteacha agus suíomhanna Gaelacha na cathrach. Deir scoláirí léinn go raibh Aonach Macha, áit cruinnithe na Déise agus na nGael, lonnaithe anseo fá Fhaiche Ard Mhacha. Tagairt do Mac Conmhaoil. Tá daoine ann agus tá eolas acu ar roinnt rudaí ach ba mhaith leo an t-eolas sin a roinnt agus ba mhaith le daoine eolas eile a fháil ó dhaoine eile fosta. So sílim go bhfuil sé tábhachtach deiseanna a thabhairt do dhaoine cineál foghlaim óna chéile. Bhí an sean phriosún ann ag an am sula thóg siad an phriosún nua, an dtuigeann sibh, ag an taobh eile den Fháirche. Coinníodh Séamas Mór Mac Murchaidh anseo i gceal san áit atá an teach tábhairne anois lonnaithe. Bhí Séamas ina, mar a dúirt mé, ina rapaire agus agus a file. Nuair a nuair a chas sé le duine dúirt sé, Is mise Séamas Mór Mac Murchú, an fear is deise in Éirinn. I nDún Rua mo léansa, de chodail mé an oíche, Agus spéirbhean chiúin ghealaí agus rúnsearc mo chroí. Teacht a leighealse b'éigean domh imeacht as scoil mar bhí an bog chuid de chléibh a dhul i measc na gcearc fraoigh. I measc lonnaíochtaí eile a tugadh cuairt orthu, bhí áit bhunaithe Chomhairle Uladh agus suíomhanna de chuid an Ghluaiseacht Chearta Shibhialta. Tá imeacht mar seo iontach spéisiúil domhsa nó ní as Cathair Ard Mhacha domh agus tá mise ag foghlaim cuid mhór rudaí. Ar ndóigh nuair a bhí mise ag ullmhú don lá seo bhí ormsa cineál rudaí a chuartú ar líne. Tá eolas mar sin ag roinnt daoine in sa chathair ach caithfear an t-eolas sin cineál a scaipeadh agus daoine a chur ar an eolas faoi. Sílim go bhfuil sé tábhachtach ceiliúradh a dhéanamh ar na háiteanna agus ar na naisc atá ag an chathair seo leis na Gaeil. San oíche don chéad uair riamh in Amharclann Phlaza an Mhargaidh, bhí ceolchoirm dátheangach le Bernadette Morris agus a cairde, agus lean an tsiamsaíocht le healaíontóirí éagsúla ar na sráideanna san oíche.